Chini Tiprasa rokni kopal hamyani koktwma sawi tei sawi paibailiya. Rangni jwngjalni bagwi thangwi tongna bagwi kaham khe sak naijagwi bo chini Tiprasa rok manliya. Koktwma Jompuijola bwkhasteni Bordon Thakur kamini. Bordon Thakur kamini Bharati Debbarma mungwi khoroksa Tiprajwk bemar hamya bai kholopjagwi kudukma jorani romwi nogo kwlaijak. Thangnai salo bwsai 45,000 ni sai phano kwbang rang loan nagwi phatar hasteo twlangwi sakham naikolnairok bai phunukmani. Phiya khe ba aswk kwbang rangni mari khibi phano phatar hasteo twlangwi phunuk phano se bini sak hamya. Phatar hasteni sakham naikolnairok haino hai saphio tei waisa tubui phaidi phatar hasteo. Phiya khe ba belaino uanajak Bharati Debbarmani bwsai. Tamoni hinkhe chana se rang kwrwi, nukhungo thangwi tongnani se belaino jwngjal. Hai se puila sakham phunuk phuru 45,000 ni sai phano kwbang loan ni rang subai miya wngwi jwngjalo kwchajak. Bahai khe hamna muchugwi phano bahai khe hamwi mannai rangni bagwi. Aboni bagwino joto hasteni kha gwnang Tiprasa lukurokni thani yok yagwi lama nuhurya wngwi Bharati Debbarma haino hai kaham kwrwng kheno tongna bagwi hasteni kha gwnang joto lukurokni thani chubachu sanhorkha chini Chubui TV ni bwkhaktwi. Khapangni takhuk tei bukhuksong, norok kubuino Bharati Debbarmano chubana muchuk khe norok bini account number bai gwdalwi eba khe ba kokduk bai gwdalwi norok bono chubachu khlai mano. Ang hamano kha. Ta kapsidi. Ang hamya wngmani hwnkhe tabuk apatot 5 bosor kai tongo. Kisa kisa wngmani no hwnkhe seman simi khe ang belai kheno barikha. Hwnkhe ang prothom hwnkhe ani ruk yathek jora jora sabaio. Hwnkhe chai nwng maya wngo. Hwnkhe somoyo khiya, somoyo swtwiya, amo hai rok wngo. Hwnkhe bohok thin thin rok wngo. Bohok rok jolok jolok yogo, amo hai wngmang wngmang no ang naijak kha doctor bai. Naijakmani prothom ang ungko bai Omita Rai bai naijak kha. Duibar thangkha, aphuru bo ang kusu phano wngya. Hwnkhe er pore khe ang Otul doctor bai naijagwi kha. Aboni pore khe bo sao, naijakmani pore bohogo twi bathakha hinwi sao. Hwnkhe aphuru lockdown somoi. Hwnkhe bohok twi bathakha hinwi samani pore hinkhe no 10 din ni borok ano bithi ri rohorkha. Hwnkhe ang 10 din kaya sani lockdown wng thangkha. Hwnkhe ang tai thang maliya. Hwnkhe aboni pore khe ang hothat khe khiya swtwiya wngwi ani bohok thum thum wngwi ang hospital o borti mangwi khe uko ADC o, ADC wngmani borok sao, chwng narwkmaya je nwng puila naijakmani jaga thangdi hinwi sao borok ano. Hwnkhe ang ah jaga thangnani hinwi himani no phone khlaikha. O Otul doctor no phone khaimani bo sao kisa ragwiwi tubudi uko saline rwui amtwi hinwi sao ta, hwnkhe chwng saline rok naiya wngwi thangkha, hwnkhe khe nogo twi phaikha. Nogo twi phaimani pore hwnkhe khe no chwng ochai rok bo kisa naikha, hwnkhe khe aro bo hamliya. Hwnkhe er pore hai hai ang Otul bai thangphikha. Ek sapta moton kakha kheno thangkha ang bo bai thang phimani bo aphuru sao. Nini mo uko sonography rok khaina nangnai, X-ray rok khaina nangnai hinwi hino. Hwnkha hwnkhe ang aphuru sonography khaikha, khaimani pore khe bohogo twi bathago hinwi sajakha ta, hwnkhe aboni pore khe komiya. Hwnkhe aboni pore khe ang Gutom bai naijagwi rwkha. Gutom bai naijakmani pore khe Gutom bithi rwkha, kusu phano wngya. Hwnkhe BM hospital o phaidi hinwi thangkha bo test khainai hinwi. Pura report ni je tongmani chwng phirino khaisinai hinwi thangmani. Er pore khe kunu wngya aro bo haino hwnkhe khe chwng rang kwrwi bo ano sao nwng borti ma tongnai jeske phano. Hwnkhe sir chini rang se khoksa phano se kwrwi chwng kumoti khe se phailaio chwng naijak manglak chwng borti tong manglak hinwi chwng je tongmani nwng naina tongmani nwng bo khaiwi naiwi chwng nungkui rohordi hinwi chwng sawi chwng phirogwi phaikha. Phirogwi phaimani hwnkha hwnkhe wngya hwnkhe haino hai chwng Tai se tai ek sapta moton tongwi chwng Moniranjan bai naijagwi wngkha. Oh, hinkhe omorok bai naijakmani pore da Silchar o khe naijagwi? Aboni pore khe tai se wngkho bai thangphi wngkha, ang auto bai thangphi kha. Tai se hai auto bai thangkha, auto sao aphuru khe nini SLE sini sao ani rokno. Tamo rok hwnwi sa? SLE. Oh. SLE rok sini nomo, tabuk khe pura srai srai nini sijak sokha nini sori. Ani sao. Ang khe aro khe hinkhe sir ang to rang rok kwrwi. SLE rok hinkhe khe tam bomo bomo hai wngmani. SLE rok hinkhe khe nini mo aste aste kidney liver rok nosto wng thangnai hinwi sao borok ano. Hinkhe khe ang no borok test khainani ko swi rikha. Ko o Agartala no wansa ni bumung swi rikha hinkhe ang wansukha aswk aro naijakma se. Ang kuspa nungya hinkha hinkhe ang teisa kubun jaga thangwi hachalo thangwi naijak sinai hinwi ang loan nakha ang. Loan nawi se 45,000 loan nakha ang. Loan namani pore naijagwi kha. Naijakmani pore khe iko Silchar ni doctor rok sao ano. Nini mo gas jatiyo hinwi sao. Pura gas jatiyo nini mo kasajak. Mane kaham khe nuksokya. Nini mo CT scan khaina nangnai. Nwng taisa phaina nangnai hinwi sao. Ani bohok ni ta. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk thangmaya. Dehel bari tongo ta ang tabuk kosto wngwi. Bohok jolok jolok wngo, bohok thum thum wngo, mai rok chai maya, bokhorok sao, kungthwi rok kulogo. Nini nokni nini logi song khe tamo rok khai? Ani bwsai hwnkha khe SBU khalaio. Hwnkhe bwsa rok khorok bwswk rok tong? Ani chwrai kaisa. Oh. Hwnkhe ani bwsai bo SBU khaio, hwnkhe bo phano beton 6,000 se mano. Hwnkhe 6,000 bai tabuk ang loan suima tongo. Loan sumani ko 3,000 ni bara suima tongo. Hwnkhe amo beton kisa bai ang bai khe nai manja sinai ba. Kosto birman wng sukha ko ang tabuk khe. Abono hwnkhe nwng tabuk chini lukurokno kok kwchar di, nwng tamo mane kok kwchar di ta chini lukurokno. Lukurokno to kok kwcharna muchungo. Borok ano khoksa khoknwi lukurok khairokjagwi ano kisa misa chuba khaba. Nwng taisa Silcharo thangwi kaham khe naijak phainani hinwi kha khlaio ta. Ani jaga jumi rok phalbai khe ani kusubani kwrwi khe tabuk. Ang kok sakhe. Ta kapdi. Chubanai chwng jotono thansa khe chuba lainai ta. Hamnai, nwngbo hamwi bachai phaiphinai chwng hai. Ang age sori kaham tongmani se. Tabuk kosto. Wngkha, wngkha mayo, ta kapdi. Hamnai tai ko chwng twrwk twrwk hai kheno chuba lainai para rok. Ano jotono salai. Norok kharwi help khabi khe hwnkhe ba. Ang hamano wngkha. Wngkha, ta kapsidi. Ang bwswk kosto. Bagwi. Amoni bagwi to tam sanai am ta ko sori hamya balokjak. Chwng nailai maya rang puisa kwrwi hwnkhe babu to thikno SBU khaio haiphano beton maso 6,000 se mano, ga 6,000 bai chwng amano puila 45,000 loan nawi khe phunugwi to himani. Hwnkhe aro beton ni ordek rang no pai thango hwnkhe chwng chana rok nango hwnkhe tai kisa misa amoni bagwi no kosto wngwi tonglaikha ta. Hwnkhe tei Hwnkhe abono khe tabuk lukurok thani kisa misa chubachu mankha ba, ambai teisa phunuk naio. Nini amano teisa kaham khe tubui phai manai ta na.